Hkungga tsawra ai Chyarung Wunpawng myu sha ni e, ya ndai hkying ten kaw na gaw, gade n na yang, anhte KBC kaw nna, KBC tsi rung Myitkyina hpe hpaw hpang wa na matu, anhte hkyen lajang nga ai hte maren, ndai tsi rung a lam hpe nu wa hpunau ni yawng hte chye lu na matu, ya ndai hkying ten hta gaw, KBC tsi rung shabyin shatai komiti ni hte anhte ga san ga htai galaw rai nna, nu wa hpunau ni hpang de tang madun wa na ga ai. Ngai gaw, Myitkyina ginwang, Ziun buga kaw na magam gun, Gareng Mai Ra re. Ngai hte shang lawm wa na gaw, nambat langai hku na, anhte hpung up sara Reverend Hpau Yawm Tum ai re ai, KBC amu madu hte KBC tsi rung Myitkyina shabyin shatai komiti tingnyang up mung rai nga ai law. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte hpung up sara Reverend Zinwa Zau Lawn rai nga ai. KBC shamai shatsai sasana magam dap hpawn hte KBC tsi rung shabyin shatai komiti hpawn mung rai nga ai law. Nambat masum hku na gaw, Sara num Rosemary Seng re ai, civil engineer hku na shang lawm ai hku re. Shawng nnan hku na, anhte KBC amu madu sara kaba kaw nna, KBC tsi rung a lam hte yaw shada ai lam hpe tsun dan ya rit. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ndai KBC tsi rung hkrang shapraw wa na matu, 2048 Mawgun Ladaw, KBC EC kasa kaw na, myit hkrum dawdan, shingran mu masing gran da ai rai nga. Anhte yawng chye chyum 2018, Waimaw shawa zuphpawng kaw na mung, ndai tsi rung hpe hkrang shapraw sa wa na, myit hkrum dawdan ai bungli, masing kaba re. Hpa majaw ndai tsi rung galaw ra ta, ngu shaloi gaw, anhte KBC a yaw shada lam kaw nan hpung masha ni, hkum dingnum bawng ring wa lu na matu nga na lawm ai. Dai majaw ndai hkumhkrang myit masin wenyi, bawng ring wa lu na matu hkumhkrang hkam kaja lam mung ahkyak nga. Dai majaw, ya ahkyak hkyak na mung KBC ginjaw kaw ndai magam dap 14 nga gaw, shamai shatsai sasana magam dap, ndai hpaw da rai nna, hkam ja lam de seng na hpung masha ni hpe, daw jau nga. Ya mung ndai samari tsi gawk hpe hpaw da rai nna, tsi gawn lajang, bungli hpe galaw nga ding yang re. Ya ndai tsi rung kaba gaw, hpung shawa, mung shawa ni a hkam ja lam a matu grau grau tang lu ai hku daw jau lu na, yaw shada ai, bai na, htup manu dik ai manu hte, CC hkam la lu na, ngu jang machyi masha ni, ta masha ni mung myit dik myit pyaw ai lam lu la na, ndai tsi rung a matu yaw shada lam, dai hku na anhte myit mada re. Dai sha n-ga ndai tsi rung gaw, sharin shahpat ginra hte tatut hkaja ginra langai, lu la, rai na ndai kung kyang ai magam gun ni shalat nga lu na, dai hpe mung, yaw shada, rai na ndai, tsi rung, magam bungli hpe anhte, hpang wa nga ga ai. Grau nna yaw shada lam langai gaw ndai, anhte buga ginra masha ni, i hpung masha ni, kanbau magam bungli ahkaw ahkang ni mung lu la wa na, ndai mung anhte yaw shada gaw lawm ai, chyeju kaba sai. Tsi rung shara hpe gaw shara grau hkyen da ai kun? Ndai KBC tsi rung gaw kap na shara gaw, nambat 35, 4, Sinpra Bum lam, Manhkring shara kahtawng rai nga, anhte yawng chye hku nga gaw ndai, Pyine Hluttaw makau kaw re, ndai lamu ga shara mung eka 4.99 tam ai, grai htap htup manu re, shara rai nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte KBC shamai shatsai sasana dap hpawn hku na, anhte tsi rung a lam hpe gara madang hku hpaw wa na ngu ai hpe, hpung masha ni chye na hkra naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, anhte KBC EC kasa dawdan hpaji jaw ai hte maren, anhte ndai Grade B General Hospital ngu ga lai i, ahtwi htwi yoga ku se yawng, Grade B hku na, yup ku 50 shang ai tsi rung hku na anhte gaw gap na matu dawdan hta na dai hku hkyen nga ga ai. Dai yup ku 50 nga timung ya nnan hpang ai shaloi gaw anhte ndai shara shi hpe e bungli galaw na shara ngu ga service area gaw latsa na hkyen shalawm let anhte yup ku 50 hte ndai hku hkyen wa ai lam rai nga ai re, chyeju kaba sai. Ndai hpe gaw kadai ni lit la na gaw gap sa wa na kun? Ya ndai KBC tsin rung hkrang shapraw wa na magam bungli gaw grai tam lata nga ai dai, anhte KBC hku na sha mung, ndai hpe dang di lu lam n nga ai dai majaw, gaw gap ai lam, tsin rung bungli, ndai tatut galaw sa wa na lam, i hparan hpareng na lam, ndai ni hta anhte hpaji jaw ai bungli lit la ya na, Myen hku gaw ndai ataipin khan wun sau mu, ngu ga ndai consultant company rai nga ai ndai Care Management Group, CMG ngu ai company hte KBC lapran anhte ndai contract myit hkrum lam ta masat anhte ka da lu sai. Ndai gaw lai wa sai November 3, 2020 ning gaw galaw da lu sai. Ndai tsin rung ndai masing guji guyang hpe ndai company kaw na shanhte hte bawng ban jahkrup, shanhte hpaji jaw re hpe hkam la rai na, anhte tatut galaw sa wa na re. Ya gaw anhte ndai architecture design hte structure design ni ngut wa sai hte maren, anhte hpe ndai engineer magam bungli hpe tatut woi awn ya na, engineer Shama Kaba mung anhte hte rau rai sai, shi hku na mung matut na lit la woi awn sa wa na re. Chyeju kaba sai. Gaw gap ai daw hku nna gaw engineer ni hku nna gara hku hkyen lajang da sai kun? Ya anhte ndai gaw i, ya gaw gap hpang wa na, KBC tsin rung a hkrang ndai hku nan gaw gap hpang wa na rai nga ai. Ndai gaw ya anhte archi engineer, architect ni hku na soi da ya ai design rai nga ai. Ndai architecture design ngut ai hpang anhte ndai structure design hpe soi na ga ai. Soi na ting yang mung rai taw sai, structure design na kaw na ndai drawing ni lu sai hte gaw anhte company ni hte tender shaga hpang wa ai lam ni galaw nna e, ndai hkrang hpe gaw gap hpang wa sa na re ai. Ndai structure gaw gap ngut wa ai daw de rai yang he, ndai M&E designer ni hpe kalang bai tender shaga na hku rai nga ai. Ndai wa anhte na shingran da ai KBC hospital i, KBC tsin rung hpe ndai hkrang hte maren gaw gap sa wa na rai nga ai. Layout plan gaw yu dat na nga yang gaw, i, ndai gaw Sumpra bum lam rai nga, Sumpra bum lam hku na e, shang wa yang, ya mayat madun da ai sumla gaw ndai nhtang rai nga, ndai gaw anhte na ya gaw gap sa wa na KBC tsin rung kaba rai nga ai. Ndai hpang de gaw ndai extension building, hpang daw e gaw gap hpang wa na hku re ai. Ndai de anhte mortuary hte funeral hall nga na, laundry service ni ndai shara galaw na, kitchen nga na, medical gas pipeline ni hpe ndai kaw na tawn na hku re ai. Ndai gaw anhte car parking ni, ndai ni yawng hkra hte car parking ni tawn na. Ndai gaw ndai tsin rung machyi masha ni a matu, yawng a matu le i ndai lusha seng ni tawn da na, ndai extension building a hpang de bai rai yang gaw, nang gaw training center nga na, nang gaw gaw ndai staff apartment nta ni nga wa na, ndai gaw waste water treatment tank 2 rai nga, ndai de gaw ndai waste water treatment tank 1, ndai gaw anhte ndai waste water treatment gaw operation di da wa na pru wa ai hka ni hpe jasan jaseng na he shinggan de shapraw na hku na treat tank rai nga ai. Nanhte tsin rung kata e shang yu dat na nga yang gaw, ndai ground floor gaw rai yang gaw, jak lakang, ndai shang wa hte wa jak lakang lahkawng nga na, ndai de gaw anhte dagu lakang ha, yu yu lakang sha rai na, nang gaw shawng de gaw accident emergency unit nga na, pharmacy unit nga na, cashier unit nga na, ndai Sumpra bum lam gaw ndai de rai na hku rai nga, nang de na shang wa de anhte ndai byin pa lu na, wa outpatient department ni nga na, laboratory unit ni nga na, ndai ground floor plan rai nga ai. First floor de nga yang gaw, first floor de ndai jen daw de wa anhte operation theatre ni hpe tawn na hku re, surgical unit ni nang gaw nga na, ndai ma shangai hte hpa de nga na, Ndai hte gaw anhte na inpatient department အတွင်းလူနာ ni hpe tawn na hku rai nga ai, anhte ndai private room ni hku rai na re. Ndai shara wa chyawm gaw, ICU, Intensive Care Unit, ndai first floor gaw, Intensive Care Unit gaw ndai ga lajang ngut ai machyi masha ni hpe yu lakawn ra ai ahkyep ai shara rai nga ai, dai majaw ndai operation theater hte ni e gaw kaw tawn ai. Ndai second floor gaw bai rai yang mung, ndai anhte na machyi masha ni hpe sha, အတွင်းလူနာ ni hpe sha tawn na gawk ni re ai, nang gaw mung ndai private room ni nga na, ai de mashe manu hkyem sai hku na pawng na lang na matu chyawm gaw, nang gaw gawk langai bai san da ai hku re ai. Second floor ma, third floor ma gaw ndai inpatient department sha rai nga ai. Ndai fourth floor ntsa dik htum yang, ntsa htum na she gaw, ndai chapel sha nga na, ndai chapel hpe yaw shada ai gaw anhte si sara wun sara ma ni tim, mu bungli nhpang shi yang kyu hpyi na, magam bungli de shang na matu, ndai ntsa dik htum na area yawng gaw anhte room, administration a matu jai lang da hku rai nga ai. Chapel sha nga na, medical store nga na, nang gaw main office area nga na, finance room nga na, meeting room ni nga na, dining room ni nga na, anhte ndai tsi rung gaw htap manga rai nga, ndai tsi rung htap manga, square feet yawng gaw 65,000 jan na hku rai nga ai, ndai square feet. Ndai tsi rung gaw gam ngut sai hte gaw, machyi masha 50 a matu, yup gu 50 a matu soi da ai nga tim, anhte latsa hkawt gaw mai si si ya na hku rai nga ai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, grai hkrak hkra hkyen lajang da ai hpe chye lu sai. Matut nna, KBC tsi rung a up hkang hkrang gaw da ai tara hpe mung nu wa hpunau ni chye lu na nhten, ndai hpe mung chyeju hte naw tsun dan ya rit. Ndai tsi rung a gaw da tara hpe anhte ga lajang da saga ai. EC kasa kaw na mung myit hkrum sharin da ya sai re. Ndai gaw da ai tara gaw BOI hte BOD a lam kadun mi jahpra mayu ai. BOI, the Board of Investors, ndai tsi rung byin dai wa hkra madung arang bang ai nawku hpung ni a kawng malai, tsi rung hpe up hkang ai board rai nga ai. Ndai kaw malawm marai 15 lawm ai re. Ndai kaw gaw anhte KBC kaw na marai lahkawng, KBC mung madu hte shamai sai sasana magam dap hpaw awn rai nga ai. Ginwang mung madu ni kaw na marai manga, buga hpung ni kaw na marai lahkawng, ginwang buga ni lata san ai hpung masha arang madu ni kaw na marai manga, ngu jang tsi rung up, shing n rai le, CEO ngu na mung tsun nga ga, dai wa ma lawm rai yang yawng, marai 15. Ndai malawm ni hpe gaw, ndai marai 15 hte rau, Finance Director ma, ndai ni hpe, anhte KBC EC kasa kaw na lata shatsam sa wa na re ngu na, jahpra dan mayu ai. Chyeju kaba sai, matut nna up hkang hkrang kasi hpe gaw gara hku kran da ai kun? Chyeju kaba sai, ndai up hkang hkrang kasi ngu ai hta, ya sha anhte komiti tingnyang gaw KBC amu madu tsun mat wa ai kaw nkau mi lawm sai re, ndai BOI ngu ai hpe e hpaw ninghtan da ai, ndai BOI ngu ai kaw e, ndai BOI a tingnyang up gaw KBC amu madu re, lahkawng hta BOI a ndai ningtau tingnyang up gaw Shamai Shatai Sasana Magam Dap hpaw awn re, masum hta BOD, BOD ngu ai gaw Board of Director, Director ngu ai gaw na anhte nang kaw e, yu ai sumla, ndai hkridun kasi sumla kaw yu ai shaloi, ndai gaw shani shagu tsi rung kaw e, tatut woi awn taw nga na, magam gun ni a hpaw awn ni rai nga. Director ni yawng a zuphpawng langai mi naw nga hku rai nga. Dai re majaw, ndai anhte, ndai BOD a tingnyang up hte BOD a ningtau tingnyang up mung, KBC amu madu hte KBC Shamai Shatai hpaw awn re. CEO hte ndai Finance Director hpe e anhte mi yet na sai, KBC EC kaw na lata san nna BOI ni hku na ndai hpe e ading tawk anhte shatsam ai re majaw, CEO gaw ndai BOI ndai zuphpawng a amu madu re. CEO gaw ndai zuphpawng a amu madu rai nna, ndai director ni a hpaw-awn re ndai CEO gaw, tsi rung up i, director ni a hpaw-awn re nna, anhte a ndai hkritun masa gaw, ndai director ni hku na bat shagu ra ai hta hkan na zuphpawng hpawng ai, ndai CEO hku na BOD zuphpawng woi hpawng, BOD zuphpawng shata hku hpawng ai, dai na mahtai ni hpe e BOI de la wa, BOI de la wa di na, BOI kaw na gaw EC kasa de i, EC kasa malai ndai BOI gaw ndai tsi rung hpe e up hkang ai re ai, ngu ai hpe e ndai anhte gaw da ai hkrang kasi sumla hte seng na sang lang mayu ai re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai sara, matut nna ndai KBC tsi rung a ndai share gam hpung hte seng nna gaw, sara ni shabyin shatai komiti ni kaw na gara hku dawdan da ai kun? Mai sa, ndai share gam hpung hte seng na mung, anhte nkau mi gaw share ngu dat yang loi mi, KBC gaw share hte hpa baw seng a ta nga ni mung, ndai chye na lam ni nga ai. Ngu mayu ai gaw, share ngu ai gaw, anhte hkam bum jawm bang ai ngu ai lachyum sha gaw rai nga. Buga hpung ni gaw, tsalam shadang 100 kaw na 35, unit hku nga yang gaw, anhte 63 lu ai. Unit langai kaw e, ndai stock langai kaw ngu ga na i, share stock langai kaw e, sen 250 re. Dai re majaw, buga hpung ni yawng lu na gaw, sen 15750, ndai gaw buga hpung, anhte buga hpung 400 jan, KBC nawku hpung ni i, jawm bang yang, sen 15750 re ai. Ginwang 19, ya anhte mungdan kata 15, mungdan shinggan ginwang mali hte ginwang 19 gaw, ndai tsalam shadang, ndai ya anhte ma na yawng gaw, sen 45000 rai nga. Sen 45000 a, ndai 5% re. 5% gaw 250 re ai unit jahku re ai. Dai re ai majaw, sen 2250 gaw ginwang 19 ni jawm bang na re ai. Bai na KBC ginjaw, ndai KTCS, KTC ngu ai anhte, ndai yawng e, jawm pawn ba da, ndai uhpung uhpawng ni mung madu hku na shang lawm ra, sen 4500 ang ai. Dinghkrai ngu ai hta e, ndai mi arang madu hpung masha ni i, hpung masha dinghkrai ni hku nna mung mai bang ai, ndai gaw tsalam shadang 100 kaw na 35 re ai, ndai mung sen 10000 jan ai re ai. Dai re ai majaw, ndai matut ngam ai sen, ndai tsalam shadang 15 naw ngam ai, ndai chyawm ai gaw, anhte ndai share hkam hpum hku na bang ai n re ai sha, nkau mi anhte kanu kawa ni alu hku na jaw bang ai, 1000, 10000 kaw na sen 100, sen gade mung i jawm bang ai gaw, tsalam shadang sen ndai 15 rai yang, anhte a ndai sen 45000 hpe e ndai hku lu la na re ai, sumla hku yu yang gaw ndai sumla re ai re, ndai KBC, ginwang, buga hpung, ndai alu, tsalam shadang 15, ndai hpung masha arang madu ni ngu, ndai kaw e, nawku hpung nkau mi gaw sa san ma ai, buga hpung ni gaw sen, tsalam shadang 35 sha re ai nga yang gaw, sen 45750 sha re ai hku na shanhte chye na, kaja nga yang gaw, ndai ginwang a gambum hte buga hpung a gambum pawng yang sen, ndai tsalam shadang 40 rai sai. Ndai mung hpung masha ni bang na sha re. Ndai mung hpung masha ni jawm bang na sha re majaw, kaja gaw tsalam shadang 90 gaw yawng hpung masha ni bang ai re ai, ngu di na i, ndai chyawm e, ndai 15 chyawm e gaw anhte amyat garan ai gaw n lawm ai, ndai gaw laksan, ndai jaw bang ai alu ni i re ai, hku na anhte sumla hku na ndai hku tang madun mayu ai, dai gaw, ndai matsing hpe gaw, share langai a manu gaw, sen 25000 re, yawng gugu ra ra n rai tim pyi, malawng maga dang mari ai, manu hku na anhte dai hku EC kasa ni myit hkrum da ai, stock unit langai gaw sen 250 rai nna, stock unit langai gaw share hkambum 100 hte bung ai re ai. Ginwang ni ading tawk hparan ai nga ai re, ginwang 19 gaw 5%, na buga gaw 35% yawng, dai 40% i, tsalam shadang 40 ngu ai hpe e, ndai anhte garan dat ai shaloi gaw, sen mun 1800 gaw ginwang hte buga ni ading tawk hparan ra, nga mai chyawm me gaw di ndai dinghkrai hpung masha ni, arang madu ni gaw, buga ginwang hku na matut mahkai na sa wa na gaw re, rai timung, ndai nawku hpung ni nan nan hparan ai gaw sen mun 1800 re. Sen mun 1800 hpe anhte garan dat ai shaloi, ndai buga, ndai ga shadawn langai lahkawng masum hpe anhte tsun na re ai. Ginwang gaw Manmaw ginwang i, ndai hpe e anhte ginwang amu madu ni hte ginwang hpaw-awn ni hpe ma yawng shadu da sai re ai, nkau mi n lu da yang mung bai shana wa ya marit ngu mung tsun. Manmaw gaw buga hpung 43 nga ai, percent hku na gaw sen mun 1800 a 10.2% a mat ai, unit hku nga yang gaw sen 250 re ai, sanit jan matsat lu ai i, matsat lu ai, kaja wa buga hpung 43 bang na gaw, sen 1800 jan re ai, rai timung, ndai anhte gaw nambat hti hkum hpe e, ndai hku sawn loi hkra ngu le i, n-gun kaw ma, buga n-gun kaw ma, ginwang n-gun kaw ma, htingram di na anhte ndai hku garan dat ai, kaja bang ra ai, ang ai ndai ram rai timung, Manmaw ni gaw sen 2000, Myitkyina ni gaw buga hpung 70 nga ai, unit hku nga yang 16 jan wa ang ai, unit gaw 12 jan, percent gaw 16 jan ang ai, dai kaw e kaja gaw sen 2900 jan ang ai rai timung, 3000 shadu dat ai. Ndai masa hte ginwang 19 hpe e, anhte garan dat ai shaloi e, sen mun 1800 hpe e, ndai hku na i, anhte garan da ai re ai, mi tsun ai hte, dinghkrai ni chyawm ai gaw mi tsun ai, 35% gaw e, buga hpung ginwang hpe shana di na, ndai hku bai anhte galaw sa wa na hku na garan da ai. Matsing hta e, buga ginwang hku garan ai tim, nkau mi buga ginwang gaw n-gun grai ja ai, nkau buga ginwang gaw n-gun nau n ja rai, nau n ja lu ai rai i, dai hku ngai nga, buga shada, ginwang shada, ndai jahkrup la hkat nna mung, ndai hpe jawm hprai, ndai kambum hpe jawm hprai la mai ai, daw 22, ndai hti hkum 144 hta ka da ai hpe Jinghpaw hku bai ka da ai re ai. Ndai kaw e, tsi rung gawng kri ai 6 ning hpang she, anhte ndai hkambum ni a amyat hpe bai garan lu na re. Ndai kaw e, amyat hkambum garan ai hte seng na mung, dai ni tsawra nu wa ni hpe e tsun mayu, hpung masha ni hpe e tsun dan dat mayu gaw, dai ning bang da yang, htaning kalang ta bai lu na n re ai lam hpe mung, kalang ta chye na shangun mayu. Tsi rung ya gaw gap ai gaw, lahkawng masum ning ngu ga i, bang da nna gawng kri na 6 ning ngu ai shaloi chyawm me anhte amyat garan hpang wa na re ai. Dai kaw e gara hku garan a ta, lu la ai share langai hpra a amyat hpe e, sasana magam bungli a matu ndai amyat kaw na, arang chyawm me gaw ngam taw sai le i, amyat kaw nna 70 gaw madu ni hpe jaw nna, manga gaw sasana magam bungli kaw jai lang nna, KBC tsi rung matut gawng kri lu na matu ndai coordination cost hku na ya hkai nung 5 hpe anhte ngam da na, KBC tsi rung magam gun ni a akyu, magam gun ni a hpung jat wun kat, COMESA gara mung na i, ndai tsi rung magam gun ni a hpang jahtum gaw ndai anhte dingla dinggai wa yang gara hku ngut ndai a matu, amyat kaw na tsalam shadang 10 hpe di da ngam da di na galaw na re, mahkawng gumhpraw matut nna ndai mahkawng gumhpraw hpe e amyat a tsalam shadang 10 hpe tawn da na ga ai. Ndai mahkawng gumhpraw hte seng na gaw kadai n mai jai ai. KBC EC a myit hkrum dawdan ai lam hte sha jai lang lu na re nga hpe constitution gaw ka da ai re ai. Sumla hku yu yang gaw, ya anhte unit langai bang da ai buga hpung ginwang ngu yang, 6 ning na ai shaloi gaw, dai unit mi ngam ai, dai a kaw na lu la amyat a 70 gaw, shaning shagu lu mat wa na, Kaning kahtap di na amyat grau law wa na lam gaw nga ai, gade law wa na ngu chyawm me, anhte tsi rung a ndai bungli galaw kaw mung grai madung ai le i, dai re ai majaw, ndai mayat na laika hpe sha sumla hte bai sang lang da ai lam re ai, ngu di na, amyat garan ai hkam bum hte seng ai lam hpe e, ndai ram tang madun dat ai re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai sara, lama na i anhte arang sum ai lam ni byin wa ai shaloi na matu hku na mung anhte myit da ai lam ni gaw nga na re i, saya, ndai lam hpe mung saya chyeju hte tsun dan ya rit. Mai sa, ndai arang sum mat ai lam mung, anhte gaw myit da ra ai hku rai nga, anhte hkrap hkra daw jau na galaw na ngu ai rai timung, kaning kana mai byin wa ai lam nga re majaw, constitution kaw anhte ka da chyalu re ai, constitution kaw ka da ai kaw e, madung hku na gaw ndai buga hpung hte hpung masha ni a arang hpe lu hkra anhte bai tam kaba ya na, ngam ai gaw ginwang ni hpe e anhte gaw lu hkra bai jaw na, KBC gaw hpang jahtum she sum ai arang hpe e KBC gaw madu tai di na, shagawm na le i, dai gaw anhte constitution kaw ka da chyalu re ai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Grai hkrak hkra masing ni hpe garan da ai hpe mu lu ai. Re yang gaw, ndai tsi rung a hkrang hte seng na anhte grai law hkra chye na na sai. Matut nna, tsi gawn lajang ai lam hte seng na gaw, ndai mahkyen ni hpe gara hku hkyen da ai kun? Ndai tsi gawn lajang ai hte seng di na gaw, anhte gaw consultant ni hte e, anhte galoi ma matut mahkai na shanhte kaw hpaji hpyi la nga ai hte maren, ndai tsi rung hpe e shingran kaw shawng shachyaw ai hku rai nga ai. Madung hku nna anhte tsi rung gaw mayat tsun ai, အထွေထွေရောဂါ ကုဆေးရုံ Greek B ကုတင် 50 ဆံ့ nga ai hpe e galaw wa shaloi, madung hku nna manga, ndai manga gaw anhte n lawm n mai hku di na bang da, dai kaw e အထွေထွေရောဂါကုသမားတော် i, matut nna gaw ခွဲစိတ်ဆရာဝန် ngu ga i, ခွဲစိတ်ဆရာဝန် mung yawng htum gaw langai lu hkra, anhte galaw na lahkawng masum lu yang grau kaja ai. Ndai ma hte seng ai ကလေးအထူးကု ngu ai hpe mung anhte langai mi gaw lu na, madung hku na chyawm ai ndai hpan manga hpe bang na ngu ai re. Ndai gaw, ndai သားဖွားမီးယပ်ဆရာဝန်, ndai gaw အရိုးအထူးကု i, အထူးကု ni hpe anhte gaw hpan manga hku na bang na, marai chyawm ai gaw lahkawng mung, specialty langai gaw lahkawng mung rai na, masum mung rai yang rai wa na, ngu ai re. Matut nna, ndai hte seng di na n nga n mai re ai hpaji ninghkring ni gaw, ndai ဓာတ်ခွဲကျွမ်းကျင်, ndai ni galaw na matu mahkra gaw ndai nga ra, dai mung langai rai na kun, lahkawng rai na kun, anhte gaw langai chyawm ai n nga n mai hku na anhte matut mahkai da nna, jahkum tsup da na, ndai radiologist ngu gaw ဓာတ်မှန်ကျွမ်းကျင်, ndai ni hpe gaw shalawm mat wa na, dai kaw na she anhte gaw sub specialty ngu ai hpe e jahkum wa na re, madung gaw wora manga gaw anhte n nga n mai rai na, ndai gaw anhte sarawun lu ai kaw hkan di na jahkum wa na, ndai myi ladi na, ndai i, မျက်စိ၊ နား၊ နှာခေါင်း၊ လည်ချောင်း, ndai cardiovascular နှလုံးအထူးကု, အစာနှင့်အူလမ်းကြောင်း, ndai ကျောက်ကပ်, ဦးနှောက်အာရုံကြော, ndai ကိုယ်ကာယ hte seng ai i, ndai ni gaw anhte gaw ndai ram chyawm ai gaw n nga n mai hku gaw n sawn, rai tim, ndai nga lu yang, anhte ndai ni hpe mung jahkum tsup wa na re, dai ngu na myit ai, galaw da ai, hkyen da ai, dai kaw e gara kaw lu na, kaning rai di na lu hkra tam na ngu ai daw ni mung nga. Dai shaloi gaw anhte shawng nnan atsawm sha yin la ga nga yang gaw, asuya tsi rung kaw magam gun daw ni hpe e, nambat langai hku na anhte gaw saw la na, shanhte a aten ni hpe e anhte garan hpyi la, shatsam karum hpyi ndai hku na, lahkawng gaw, anhte ndai hkring sa wa sai, asuya bungli kaw na hkring sa wa sai, ninghkring ndai hpaji sarawun kaba ni hpe e anhte hku na shatsam nna, aten hpyi la na, masum hku na gaw anhte kaga kaw ang ai rai tim, Myitkyina kaw nga mayu ai, Myitkyina kaw nan nan galaw mayu ai nga ni hpe anhte matut mahkai la ai lam ni nga ma nga ai, matut mung naw, matut sagawn nga ai. Dai hta jan nna, ra wa hta hkan nna, anhte gaw Mandalay gaw ni ai le i, Mandalay hte Yangon kaw na, anhte part time ngu ga, nkau mi visiting ngu ga, dai zawn re ni, anhte kaw n nga ai hpe e, jahkum shatsup ai lam ni hpe e, ndai chyawm ai gaw anhte hkrun lam jarik hte shanhte hpe hpaji sa aten jaw ai manu hku na anhte hkungga ai lam galaw na re. Masum hta gaw international ngu ai hku na gaw mungkan mungdan hte na ndai sarawun kaba ni hte e aten ahkying jahtup la nna, ndai chyawm e gaw nga nan nga ra ai ngu ai n re ai sha, ga shadawn, anhte kaw e cancer machyi masha grai law wa ai, yawng gaw Yangon mung, Mandalay mung n lu sa, maigan mung n lu pru ai nga yang, dai zawn re, ndai machyi hpan hte machyi masha a ra ai kaw hkan di nna, laning mi kalang lahkawng lang ngu ai zawn re, ni hpe e saw shaga na matu hpe hku hkyen lajang da lam ni gaw nga ga ai, consultant ni hte hpawng ndai galaw di nna anhte matut mahkai nga ding yang re ai, ngu ma tsun dan mayu ai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai sara, rai yang matut nna, ndai tsi hte seng nna, kaning rai kadai ni hpe gara ladat hte shalat nga ai kun? Ya ndai C room kaw lit la sa wa na ni hte seng na myit hta nang shamai sai kawn wa mung, tsun sai. Anhte KBC kaw na na mung ya hkyat hkyat, anhte kaw daw jau na ni, sarawun ni hpe shalat ai, tsi jawng ma ya marai masum nga hku rai nga, langai mi gaw mi ngut hkut wa sai re. Ndai lahkawng gaw MBBS rai rai nna, langai gaw MSc rai nna, ndai masum hpe shalat nga ya, matut na mung anhte ra yang ra hta hkan na mung, anhte na mung shalat la lam matut galaw sa wa na re ngu na, jahpra tang madun yu re. Chyeju kaba sai. Sara, ndai tsi rung hpe gaw galoi ten hkan lu hpaw hkra hkyen da ai kun, sara? Ndai tsi rung gaw ya le myit da masing kran da gaw, ya 2020 November 3 shani, anhte bungli hpang sai hku, sawn la sai hku rai nga, rai gaw, 2023, ndai November 3 nga jang gaw, shanhte consultant hte myit hkrum da gaw, ndai lapran ngut hkra, mung masa lam, kaga lam ni grai wa yak hkak ai lam n nga ai gaw, ndai ram mung gaw n na ra ai hku rai nga, ndai lam shagu sawn sharawng na rai na, ndai masum ning laman hkyen lajang hkawhkap sa wa na, shajin sa wa na hku, dai hku sawn na re ngu na, jahpra dan mayu, chyeju kaba sai. Sama hku na gaw? Anhte ndai construction site maka na hku nga yang gaw, anhte structure lama ma mung sa n pyaw ai lam ni n byin mat jang gaw, ya ten hta anhte structure design ngut sai. Ngut na he, ndai ten gaw tender shaga hpang taw sai le i, tender shang lawm na company ni hte ndai shaga laika ni shapra rai na he, hpang na shata hkan e anhte tender lata na, gawgap hpang wa sa na hkying ten ni rai nga ai. Dai structure shawng ma wa, ngut wa hkyen hkyen rai gaw, ndai soil data langai mi bai ra na he, dai gawgap na shara gaw hpa ndai soil test kalang bai, ga wora piece 20 ram kaw na n value langai bai ra na, dai hpe bai jam taw ai hkying ten dai, February praw 1 kaw shan dai mung masa n pyaw mat jang he, dai soil test laboratory mung gan hkring mat ai le, dai majaw anhte structure mung n lu shangun mat ai, dai hku rai nga ai. Dai gaw anhte ya ten gaw, nagu mung masa n pyaw lam ni n nga yang gaw, anhte tender ni lata taw sai hkying ten rai nga ai nga. Chyeju kaba sai. Matut nna sara, anhte ndai KBC tsi rung hpaw wa ai shaloi, yak hkak ai ni na matu laksan hkyen da ai lam ni gaw nga ai kun? Chyeju kaba sai. Laksan yak hkak ai ni a matu hkyen da ai lam ngu ai gaw e, anhte langai hku na gaw, ndai shata mi kalang zawn re i, tau hkrau ndau shana di na, ndai shata gaw ndai machyi masha ni hpe gaw, ndai manu jahku n jaw ra ai zawn re ai, yu ya nhtoi rai na re ngu ai zawn re ni nga na, bai na she matut nna gaw anhte ndai KBC shamai sai sasana magam dap hte, ndai anhte ta gindun nna, laksan ginra ni, shi na ndai masing ginra ni kaw na machyi masha ni hpe ndai KBC tsi rung kaw e manu jahku yawm dik ai hku, n hkrat ang ai hku tsi ya na, ndai yak hkak ai ni a matu masing nga. Nambat masum hku na gaw anhte ndai mi lu ai KBC ndai hpung masha arang madu ni bang da ai amyat ngam da ai nga, dai hpe KBC a dawdan ai hku na anhte gara kaw kaning rai jai lang mu, ndai daw gaw ndai ni hpe hkyam sha jaw mu nga ai zawn re ni gaw anhte nga wa na re. Ndai tsi rung kaw nan nan mari ra ai baw kaw n rai yang, anhte bai na matut nna, anhte maigan karum ai ni hte matut di nna, laksan ga lajang ya ai zawn re ni, laksan yu ya ai zawn re ni, dai ya gaw dai baw lamang ni ma grai nga re majaw, anhte gaw nang kaw hkyen da ya hku na i, dai masa ni gaw shi hte shi, langai hpang langai anhte jahkum tsup wa na re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Sha matut nna anhte KBC tsi rung gaw hpa majaw maigan karum n ra ai sha, hpung masha ni hpe sha madung tawn ai rai. Chyeju kaba sai, ndai mung, anhte maigan karum gumhpraw hte la yang ngu ai shaloi, myit dat ai shaloi, ya anhte kaga magam bungli ni galaw shaloi, shanhte ngu ai hku grai hkan ra ai mung, nambat langai, lahkawng gaw shanhte ra ai aten, ra ai ahkying kaw e anhte hpe, anhte gaw shanhte shangun ma zawn, n tai mat u ga mung, anhte yaw shada ai hku rai. Dai rai majaw, ndai gaw anhte KBC a tsi rung re majaw, KBC hpung masha ni nan nan anhte madu ai re ai, hpung masha ni a shang lawm ai hte anhte KBC ni nan nan woi awn ai re ai. Dai kaw she maigan ni karum mayu ai, shang lawm mayu nga yang gaw, lamang ni kaw mai shang lawm ai. Ndai madu ai lam chyawm ai gaw, KBC hpung masha ni nan re ai ngu ai hpe anhte grau na shangang shakang mayu ai hte, hkyen da ya lam re. Kaga lamang ni law law nang kaw e, shanhte hku na mai shang lawm na matu, anhte gaw madu tai hkyen ya re majaw, hpung masha ni hpe madung tawn ai lam re, ngu chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Jahtum hku nna, anhte KBC amu madu hpung up sara Rev. Hpau Yawm Tum Ai kaw nna, KBC tsi rung a lam hte seng nna, nu wa hpunau ni hpang de htet shana ra lam ni nga yang, htet shana ya rit. Chyeju kaba sai, tsawra ai nu wa hpung shawa yawng hkra hpe, karum hpyi htet shana mayu ai. Ndai tsi rung magam bungli byin tai awng dang lu na matu, anhte hpung shawa yawng chyawm shang lawm ga, hpaji mung jaw la marit, akyu hpyi myit dum nga ya marit, ngu na htet shana mayu ai, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.